Thlirtuhai popo in rengin chibai kan buk cheu a. Vawisun chu thupui poimaw tak el black fungus ti thupui hmanga doctor le medical tieng panga mithiemhai lekha ziek besanin vawisun video tawite ei hung suklang tum a nih a, a tawp chen mi lo en pek dingin kan hung ngen che a nih. India rama hospital tam takhaia chun natna danglam tak el black fungus ei ti an hmu suok a, chu el khela hi natna a na khawm mi iemani zat an um ta thuhai state hran hranhai chun ei hang report hai ei hang hmu a. Chuleiin chun black fungus ei ti hi iem a na, a naw leh iengtina inkaisawng am a na, a naw leh tuhai am an na awl bik a, a naw leh sukdam thei ni am, sukdam thei ni naw tihai video hin ei suklang ding a nih. A hmasa takin black fungus ei ti hin black fungal infection ei ti, fungus inhlawm khawm, mucormycetes ei tihai, tihaia inthoka hung inṭan a nih a. Hi hrik hi boruok laia inlengin taksa natna khir tak tak a hung siem hlak a. Hi hrik hi damnawin a hip lut pha pha leh a hnar kuo, chuop le awm bawr hai dam, a naw leh chuonga hai chun umhmun khuorin taksa natna le thil inhawi ti nawna hai nasa takin a hung siem hlak a nih. Chun a bik takin hieng ei mit le ei hnar lai hin a ṭuong bik hlak a. Chun hi fungus hi tuta COVID-19-a na mek hai le a dam tahai hi a bik takin a run nasa bik a nih ti mithiemhaia inthokin report ei dawng a nih. Black fungus ei ti hi nikum lai khan la hriet a ni naw a, tukum ruok chu khawlai inthoka hung inir suok am a na ti a bik takin medical thiemhai chun an bei a dawng em em a nih. A san chun tu chena la hriet a ni naw leiin. Maharashtra-a hai lem chu mi 1500 lai an hi natna hin invoi ta a, mi 500 hai chau chu an la sukdam thei a nih. A san chu hi natna hi a bik takin natna dang nei hai chun chu sukdam a harsa bik leiin, chuleiin chun a naw leh tuhai am a na a kai awlsam, a naw leh kai awlsam bik hai ti ei hung suklang nawk ding a nih. A bik takin zunthlum control ṭha lo hai dam le, steroid hmang nasa hai dam le, cancer patient ei ti hai dam, chun taksa bung hran hran thlak transplant patient ei ti hai dam, chun hliempui tuor hai, entirnan kangmei tuor hai, lo tuor ta hnung hai dam, chun damdawi hmang nasa taluo hmang suol hai dam hi a bik takin anni hai hi an kai awlsam bik an ti ei hang hriet ding ni sien la. Chun a natna hi iengtin am a hung inlang suok a ti kha ei hang suklang nawk ding ni sien la. A natna hin thisen zam, blood vessel ei ti hi a bei a, a hung sukping a. Chun thisen parts ei ti, taksa bung hran hran haia thisen fe paw ding kha a sukping lei khan taksa hai a sukchau deu deu a, kha tawpa tawpa chu mihriem an hung thi pha ta hiel hlak a nih. Hi natna hrik hi a inthuk lut char khan nasal turbinate ei ti sinus-a hin cham bangin, chutaka inthok chun mit dam, ei thluok hai dam a hung bei ṭan a. Chun khawsik dam, hnar ping dam, a naw leh hnar inthi dam, hnar a inthoka thi hung suok, entirnan black discharge ei ti hai dam, mit invung le mit mu hai dam hi hung na a, chun hmai hai dam a hung duk a, chun ei bau hai dam maw, hnar le ei bau sung hai dam hung pan ṭan a, chun mit mu hai hung pawng suok a, chuong hai chu a symptom hung inlang dan hai an nih a. A bik takin thluok a them ta a, a tlung ta lem lem chun chu a nasa em em a, luna le, a naw leh zeng, nikhaw hre loa thluok thut hai khawm kha awlsam bik em em a nih ti vawisun hin hang hre thar inla. Chun hi natna hi sukdam thei a nih a. Amiruokchu a natna a na hai chu zaa 50 hai chau mi an la sukdam thei a nih ti mi tin ei hriet ding a poimaw em em a nih. Chun hi natna hi damdawi doctor hai hriet loa nuom nuoma lo fak ding a ni naw a. Doctor le medical thiemhai rawna khanga fak chau ding lem a nih. Chu chu ei hriet ding sien la. Chun ka lawm e.